Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Imi tennam ihi, ass-nni xaṭ la toupie, la toupie neɣ ala? Ad nلعب la toupie, ala. Hop. Ur tessinem ara la toupie kunwi. Hop. Azul fell-awen, azul d aḥmayan ar kulli. Azul i wid aɣ-d-iḥemmlen, i wid aɣ-d-ittabaɛen. Donc c'est urgent. C'est vraiment urgent. Ɣer walut a Leqbayel. Il y a une urgence, ilaq ad d-talim ad tferrǧem l'urgence-agi. C'est très, très important pour vous les Kabyles musulmans surtout. Kunwi inselmen, surtout, mačči ala inselmen, akk Leqbayel, akk la Kabylie kamel. Ẓriɣ belli tḥemmlem akk ccɣel-agi, ẓriɣ belli le patrimoine-nwen d annect-agi, ẓriɣ belli daxel n wul-nwen d ayagi i yeɛzizen fell-awen. Ẓriɣ belli Leqbayel akk ḥemmlen leǧwameɛ. Lukan ad s-tiniḍ acu ara d-tesɛuḍ, ma d aqcic neɣ d taqcict, akken ad sɛuɣ lǧameɛ. Aṭas n Leqbayel sɛan iṣurdiyen. Ad s-tiniḍ, ma ulac uɣilif, atan gma-k ur yesɛi ara, efk-as-ten i gma-k. Ad k-yini xaṭi, ad k-yini ad bnuɣ leǧwameɛ. Ssignalit-tt kunwi, mačči nekk ad t-iblukin à l'inconnu. Ssignalit-tt kunwi, ad t-yessignalin, nekk acu ara s-xedmeɣ? Imi tennam ay atmaten, teẓram akk belli Aqbayli, aker-as yemma-s, aker-as weltma-s, reggem-it, ṭṭeyyeḥ-as. Mi ha, ad s-tiniḍ ur bennu ara lǧameɛ, neɣ ad s-tiniḍ lǧameɛ-nni-nwen ixṣer, lǧameɛ-nni-nwen diri-t, neɣ ccix n taddart-nni-nwen cwiya-t kan. Ihi a Leqbayel. Ah, la preuve, atah, la preuve. Ɛzizit leǧwameɛ ar ɣur-wen. Atah. Ata uksawen-agi kan. Ha-t akk wis xemsa uksawen-ina. Ha-t-an l'hôpital ameqqran. Yeɛni, nekkni dagi di taddart-agi, Allah ibarek, lḥaǧa imuḍan, ur ɣ-ixuṣṣ wacemma. Ur ttaggadet. Ḥaca lxir, ncallah. Ad s-d-nɛiwed, ad teẓrem kan belli Leqbayel ḥemmlen, yeɛni, nniɣ-awen-id, leǧwameɛ ar ɣur-sen, c'est important. Nekkni di taddart-agi, Allah ibarek, setta les hôpitaux. Ɛni lḥaǧa atan umezwaru. Atan wis sin. Hat akka wis tlata. Hatan wis rebɛa. Ata uksawen-agi kan. Hat akka wis xemsa uksawen-ina. Hatan l'hôpital ameqqran. Yeɛni, nekkni dagi di taddart-agi, Allah ibarek, lḥaǧa imuḍan, ur ɣ-ixuṣṣ wacemma. Ur ttaggadet. Ḥaca lxir, ncallah. Voilà. Ad ẓren belli Leqbayel ḥemmlen leǧwameɛ. Donc, ihi, a Leqbayel, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Très, très important, très urgent. Ɣiwlet, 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 ɣiwlet ar Ddar Lbayḍa. Ha-t-an d acu yeḍran i Ddar Lbayḍa. Ɣiwlet, azzlet, ɣiwlet. Ha-t-an d acu yeḍran i Ddar Lbayḍa. Ɣaḍen-iyi Leqbayel. Ay, yerɣa-yasen lǧameɛ. Ɣiwlet a Leqbayel. Kkret-d. Ruḥet ad tessexsim. Ruḥet ad teɣrem, ad terɣem dinna, ruḥet. Ruḥet ad ken-isserɣ Rebbi akken i ɣ-tesserɣem s tneslemt-agi. Urgent, urgent, allez Kabyles. Ẓriɣ belli ad ken-iɣiḍ akk lḥal. Tizemrin-nni yerɣan ur ken-id-tuqiɛ ara. Tiwaculin-nni yerɣan ur ken-id-tuqiɛ ara. Ad d-rrebz iǧadarmiyen s ixxamen ttawin yessetma-twen, ur ken-id-tuqiɛ ara. Ad wwin arraw-nwen, ur ken-id-tuqiɛ ara. Mi tagi, ad s-tḥussem, ad tettrum akk deg yiḍ-agi. Ah, yerɣa-yaɣ lǧameɛ. Ṣaḥḥa ya Ṛebbi, ṣaḥḥa. Ay, yerɣa-yawen yiwen lǧameɛ. Wa Leqbayel. Teẓram acḥal n mosquées tesɛa? 1531 di la Kabylie. 853 di Tizi Wezzu kan weḥd-s. Baṭim le record. L'Arabie Saoudite ur tesɛi ara annect-agi tesɛa n lǧameɛ. Les puits de pétrole ay aṭas. Aucun moyen ad ssexsin times. Aucun moyen. D acu trebḥem s leǧwameɛ-agi tura? D acu trebḥem s leǧwameɛ-agi tura? Ha-ten leǧwameɛ imelyaren, tekker tmes, ils arrivent même pas ad ssexsin times. Dagi kan ad tdemandim i winat, ur ẓriɣ amek i s-qqaren, ay arrac, les familles, aqemmuc n Ḥmed Aberkan d taqabact. Wexxret kan akkinna, wexxret akkinna, ad sen-d-iniɣ kra n wawalen i Leqbayel. Ẓriɣ belli dagi ur tesɛim ara, tesɛam kan ukerkur. Daxel ukerkur-nwen kan i tesɛam lefhama. Seqsi tura akerkur-ik, seqsi akerkur-ik tura, in-as acu ara xedmeɣ tura mi tekker tmes di lǧameɛ. Parce que lmux ulac, ẓriɣ belli lmux, daxel lmux ur tesɛim ara. Lmux ulac, ulac. Le fait ad tebnuḍ lǧameɛ s imelyaren, ur teẓriḍ ara même pas i wacu-t. Ha? Ruḥ tura, atan yiwen jedd-nwen yerɣa. A Leqbayel, yerɣa-yawen yiwen jedd-nwen meskin di Ddar Lbayḍa. Ass-agi d lǧanaza i tmurt taqbaylit. 850, surtout la wilaya n Tizi Wezzu. 853, 31 neɣ acḥal lmasajid, uma yebɣa Rebbi atan ad d-rnun, ara d-rnun, ad ttalin, ad ttefruruxen. Ara ttefruruxen. Ahaw tura, ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren, ay iṭeḥḥanen, init-iyi-d tura, d acu trebḥem? Ha-t-an yerɣa-yawen lǧameɛ, ur tezmirem ara, même pas, ad tessexsim times, ad tettferriǧem, ad tregglem. Ayen ur s-teqqarem ara i Rebbi ad tt-id-ibecc. Siwlet-as i Rebbi akken i d-iceggeɛ ikerri-nni lɛid, mmi-s n leḥram n Ibrahim. Ad wen-d-iceggeɛ les pompiers. Init-as i Rebbi ad wen-d-iceggeɛ les pompiers. Neɣ ur yesɛi ara ɛni les citernes n waman? Ur yesɛi ara les canadairs? Ay ajeḥniḍ. Ay ajeḥniḍ, ay ajeḥniḍ. A nekkin ar ɣur ass-agi d tameɣra. A bla Rebbi Muḥemmed ar d ad tt-wteɣ ama s-qqareɣ i ɣyul-seg. A kul mi ara yerɣ lǧameɛ, a c'est un plaisir. A c'est une bibliothèque i d-ifetḥen. Kul mi ara yerɣ lǧameɛ, d tawwurt n lḥebs i iɣelqen. D lḥebs i ividin. Kul mi ara yerɣ lǧameɛ, d lmux n lɛibad ara yettfekkiren, ara yettfonctionni. Ih, ma tebɣam ad tissinem d acu i d ddunit. Acu ara txedmem? Aha, wah. Aha, wah. Awid tura ccix lǧameɛ, awid ayat lkursi ad tessexsim times. Awid ccix Arezqi Buyezri. Awit-ten-id tura, limamat-agi-nwen. Awit TV4. Ferǧet, ferǧet. Filmit, filmit. Muqel, muqel, akka reqqen les haut-parleurs-inu umi ssawalen i Rebbi, muqel. Aha kan siwlet-as i Rebbi tura. Ha d ayen ur ttɣal akk, ad wen-d-isel akk. Ha, siwlet-as i Rebbi-nwen tura, ha. Siwlet-as i ddin n Rebbi, n Rebbi-nwen, akka ad d-iruḥ ad tt-issexsi, ha. Siwlet-as a Rebbi deg yemma-twen-agi, ah! Ah! Ay aṭeḥḥanen, ay ibaṭaren, ad tebnum leǧwameɛ, ah! Tilawin-nwen ulac anda ara d-rbunt. Arraw-nwen ulac anda ara ṣwanyin. Ah! Ah, tamurt tuɣal akk d la poubelle. Yerḥem baba-kum, init-iyi-d, init-iyi-d anda, d'ailleurs, zgelli kan i d-xedmeɣ la vidéo fell-asen, wa s-d-ɛawdeɣ bac akken ad tecfum mliḥ mliḥ i lkarita-agi iḍerrun. Ɛawed mleɣ yiwet lḥaǧa kan, rapidement. D inselmen-agi dɣa, inselmen-agi ibnun leǧwameɛ, ttruḥun ar Mekka-nsen. D acu xeddmen i Mekka-nsen? Ad wen-d-mleɣ d acu xeddmen. Mekka-agi-nsen d acu xeddmen. Ǧu kan, acu akk wagi, acu akk ssiɛqa-agi, acu d-filmeɣ akk dagi? Wagi xaṭi. Ihu. Ihu, acu akk, acu lmizirya-agi? Anda akka yella Mekka-agi-nwen? Tura ad d-afeɣ Mekka-agi. Alors, nruḥ ar da, ad tt-id-naf. Alors, Mekka-agi-nsen, ay atmaten, terka. Terka! Terka, terka, terka. Ha-tt-an Mekka-nsen, ay atmaten. Yaxi d inselmen wigi. Muqlet, ay atmaten, les ordures, la poubelle, muqlet. Yerḥem baba-kum, init-d di Mekka-nsen iḍer uxeṣṣar-agi. Acu ara rǧuɣ tura i lɛibad am wigi? D acu ara rǧuɣ i lɛibad am wigi? Mekka-agi wuɣur ttruḥen, anda akka yella Rebbi-nsen, yella Muḥemmed-nsen, yella cciṭan, yella ddin n Rebbi-nsen, serkan-tt, rran-tt d la poubelle. Hat, kullec din, kullec din. Aḍreg din, fec din, čč din, ḍeqqer din. Aha. Acu ara ḍemɛeɣ tura deg wigi? Iwacu-iten? Inɛa ddin Rebbi-nwen, d ara d-iniɣ. Tanemmirt.